Oui, une décharge. Moi, je comprenais pas. Elle arrive comme ça. Et puis je me dis, mais je Demat. Demat. Demat, Max. Oh, Emma. Demat, mont a ra? Kel hir em eus evit al lec'hienn. Un dougen a rez a-benn ar fin? Gwasket eo, met me c'havout a ran mat. Biken ne divini, kemeret 'm eus fotoioù eus outañ dre zegouezh dec'h da noz. Piv 'ta? Met eñ evel-just, Belfegor. Kemeret 'm eus poltriji gant ma hezoug. Sell, n'eo ket brav-brav, met ret eo lakaat war al lec'hienn. Etre. Ho poltriji zo re fall siwazh. Deus ket moaien o kemer. Mont a ran da kemer reoù all fenoz. Gwelet a ri! Nann, dañjerus eo. Ne ouier ket na piv eo Belfegor. Ha ne faote ket din er un dra dezho. Hanternoz 20. Met pelec'h eo an andouilhez-se? Setu anezhañ. Nann! Nann! Ma sikourit! Max? Max eo Belfegor? Max eo Belfegor? Sell 'ta. Dit eo, me gred. Cool, mat-dro-vrer. Kollet em boa anezhañ. Met e-men 'peus kavet anezhañ? Na peus ket mui soñj. Tamm ebet. Tu zo din displegañ pep tra. Azez 'ta. Na lâr ket out amoureuse douzhin. Ne dremeno ket. Met Joe, pitchet eo ma c'haon ganeoc'h. Abaoe pell, tout ar pezh 'm eus graet, an lec'hienn, evidoc'h hepken. Ret eo dit kompren ur wech da vat. Ne reomp ket forzh petra. Gant forzh piv.